Hello guys, welcome to my channel. Thank you for clicking on my video. So guys, I want to let you guys know about my WhatsApp channel. I want you guys to, you know, check out my WhatsApp channel, because what I do on my WhatsApp channel is different from what I'm, you know, doing on YouTube, right? So what I do on YouTube is just to react to people's WAPs, and on my WhatsApp channel, I post, you know, funny videos I find on the internet. You know, I share it with you guys on WhatsApp, you know, for you guys to just, you know, for it to make your day, for it to make you people laugh, and for it to, you know, there are some things that you watch that will make you laugh, and, you know, it will just relieve your stress. You get what I'm saying? Because normally this life gone, this life is stressful on its own. Do you get it? So you need something that will be, you know, helping you to smile, helping you to laugh, helping you to, you know, reduce your stress little by little. So any funny thing I see on the internet, I'm posting it on my, you know, WhatsApp channel. So please check out my WhatsApp channel, guys. You know, the link to my WhatsApp is always in the description below. It's always in the description, and I will also add it as a pinned comment. Do you get what I'm saying? So that's it. So in this video here, Charlie, what's going on here? I carry belle na. Carry belle. Shut up, dude. I don't know. Wait, why you surprised? Serious, carry belle. See am now. This one I don do by myself. I use urine do this one. I use my piss do am this morning. This morning. Babe. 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 Oh my God. Okay, guys, happy Sunday. So I get great news for una, good news, okay? So, how many days now? Like, some weeks now, I no dey feel fine. If una watch, I no dey post the way I dey post before. So I don dey sick for, like, weeks now. I come dey feel say, ah, na malaria, malaria hold me, and na signs of malaria too. But this one come make me weak. I no dey fit do anything. Me wey be say I dey very hardworking, like, I no dey tire. Now, to even shoot my videos dey tire me. I come say, no, which kind sickness be this one? This one no be something wey I go fit trolley o. No, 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 so I no fit. So I come go hospital. After I don get drugs, e no dey work. Come go make I do test. So after I don explain to the doctor, the doctor say I get small malaria. So, but say make I do pregnancy test. Say the signs dem wey I tell am say na wetin e be. I come do am, e come come out positive, like, I'm pregnant, okay? So, my husband is not aware. Sorry. My husband is not aware. So when I came back, that was yesterday. I came back, I did the test yesterday, the thing came out later that yesterday. So I went to collect it in the evening. So I now bought this pretty test. It's pregnancy test. That's like, you can use it on your own and do it. So I now bought it for myself and did it this morning. The thing still show me positive, like the two line are showing. So now my husband is in the parlor. He's not aware. I've not told him yet because I wanted to confirm by myself too, you understand, before I will now go and tell him. So I wan go tell am the good news now. So make, I know say him go dey very happy. So make una follow me, make I go. My love. Sweetheart, I have good news for you. I'm fine. You get any type of good news wey you no wan hear? Oya, stand up. I have good news. Better one, like, hey. Yes, na. If I don start. Wait, wait, na. This one need camera, na why I carry am. I have good news. Just guess. I want you to guess first. No, I'm not telling you. Just try, na. Buy new car. Which car? Na car, car na investment. Tell me na man, eh. Talk, talk, abi. You don buy new land? New land. Yeah. Ah, yeah, that one, if all those things you go know na. Yeah, which surprise? This one no be. You dey like stress. Talk na. Just tell me the surprise. Let me know. Oh, talk. Just guess. I want see, dey see paper for my hand. You know dey See this paper. Na divorce paper. So na wetin you fit think? No, na the way you dey hold the paper now. Babe, stop now. If na divorce, I go come dey happy dey come meet you. Oya, see. Take. What is this? It's called PT test. PT test. For ear cleaner. Which ear? PT, pregnancy test. This thing. Pregnancy test. Like, I'm pregnant. I did the PT test and it came out positive. Like, you carry belle? I don't carry belle. I don't carry belle. He said I lie. Tell me that. Okay, see, take. This one na the doctor own. This one I did it this morning because I wanted to confirm. This is from yesterday. Babe. You sure say dem forge it? Na real abi dem forge am? Forge how na? I don't understand. Babe. I'm serious now. I'm pregnant. Babe, you carry belle. I carry belle now. Carry belle. That's just me. I don't know. Wait, wait. Why are you surprised? Why are you surprised? Serious, you carry belle. See am now. This one I don't do by myself. I use urine doing this one. I use my piss doing this morning. This morning. Babe. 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 Oh my God. Oh. I love you too. Papa Bomboy, yeah. Which one be Papa Bomboy? Na boy na, you don't know. Na girl. Like, na girl, na girl. Babe. Eh. Wait, wait. Where you go yesterday now? You go do this test. Eh, I, you know I'm not feeling fine. Why you no tell me now? Why didn't you tell me to carry you? I know, I just go do normal malaria test. So after they explain to the doctor, say make I do pregnancy test. No wonder you carry camera. I don become papa before. Hey, God, my love. Hey, baby. Hey. No worry, I will take care of you. You take care of me. So I'll be cooking for you. You start now. Make you dey chop better food. You start now. Back me first. Eh, calm down now. Calm down now. It's too early now. You back me first. No wonder you have been sick. It's making me to be weak. But did they give you drugs for this malaria? They say you have some malaria here. That one is, I will go to the hospital again. But they gave me one drug like that. Oh, God, thank you. God, thank you. Thank you. Thank you, baby. I love you. I love you too. I love you. I love you. You make me proud. I love you. You make me happy. I love you. I love you too. Are you happy? See, I'm the happiest man today. Aw. Today, I'm not going anywhere. Chai. I go die like this. But it's twins, abi? I don't know now. Eh? You want twins? I want twins now. I'm not going. I mean, now when you enter, I want twins. See, you don't know how happy I am. Me, I'm also happy. Eh? I'm also, no wonder I dey feel weak. I go dey feel weak. I no dey fit do anything. Really? Hmm? Why are you shocked now? Like, I'm still deep. Bless you. God bless you too. God bless you. Oh my God. So I'm happy, I'm happy, I'm happy. I'm also happy. Oh God, thank you, thank you. So, na double portion, na double blessing. Amen, no. Double blessing. Amen. My love. Give me kiss. Give me another one. Give me one. You go chop my lips. I'm happy now. What to do? Abeg, tomorrow we'll go to the hospital, abeg. Okay. I will still confirm from the doctor again. Okay. We still do another test. Uh-uh. And the malaria, I'm seeing. You fit I dey prank you, abi wetin? No, now, you know say your matter. I no like. You know. I don't know. Wait o. My husband dey feel say I dey prank am, say I carry belle. You know how she always is now. So I'm not pranking you. Me, I'll go and confirm from the doctor myself. Okay, you confirm from the doctor yourself. We'll go to my own hospital. We'll go to another hospital. No problem. Oh yeah, na. Okay. No problem. But first of all, congratulations to us. Uh-huh. Na you go think say I dey prank you. I no fit use this type prank you. Okay, guys, don't go, don't go. I carry better come for una. Guys, I dey always talk about herbal secrets. Guys, herbal secrets na herbs wey be say, if you get infection, my brother, my sister, no worry yourself again. You don dey treat the infection and nothing dey work. See am, infection cleanser, herbal infection cleanser na the only way. If you take this one for 1 week, all the infection, all the yamayama wey dey for your body for years go clear finish. You go flush your system. Okay, so and na 100% herbal, no side effect. So this one now na dick enlargement. If you be person wey be say, like, you be man wey be say you no dey comfortable with your dick, maybe e too small, or your woman dey complain say e small, say e no dey reach her. See am, na dick enlargement. As you dey take am, as you dey take am one shot every day, within 1 week, your ogologo mayo go long pass this bottle now wey you dey see. Na so e go long big. So guys, I don't know wetin una dey wait for. And this one na agaba, herbal agaba secret. This one, if you be man wey no dey last for bed, or your woman dey complain say you no dey satisfy am, say you every second you don come, see am, na agaba. If you take this one, you fit dey for 12 hours, 1 hour, any hour wey you want, 2 days, 3 days, 1 week, you still dey knack. See am, na the solution be this. So only wetin una go do now na just to use the WhatsApp number wey you dey see now, WhatsApp the seller for WhatsApp, take your orders. Better rush go order because e dey finish fast. People dey order from different places. So just place your order with the number showing on your screen. Don't call the owner. Just WhatsApp and take your orders. They will deliver to you anywhere you are. Okay, so this infection own, both man and woman fit take am. No matter how the infection don dey, as you take this one, e don disappear. So guys, na rush now, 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 now. Go order herbal secret.